Riigikohtu üldkogu jättis rahuldamata Vabariigi presidendi taotluse tunnistada põhiseaduse vastaseks kohustusliku kogumispensioni reformi aluseks olev seadus. Reformiga antakse tööealistele inimestele võimalus võtta kohustuslikust pensionifondist raha välja ning pensionäridele õigus lõpetada enne 2021. aastat sõlmitud pensionileping ja nõuda ühekordset väljamakset. Reformi eesmärgid eelkõige inimeste valikuvabaduse suurendamine kaaluvad põhiõiguste riived üles ja kasutusel on võetud ka mitmed neid tasakaalustavad lahendused. President Kaljulaid kuulutas kohustusliku kogumispensioni reformi seaduse välja ja see jõustub 10. päeval pärast Riigi Teatajas avaldamist. Välja arvatud need sätted, millele seadus näeb ette erineva jõustumisaja.